Pertama, kita ambil kabel UTP, kita potong sesuai ukuran yang dibutuhkan. Langsung kita ambil tang gripingnya, lalu dipotong. Nah, selanjutnya kita ambil ujung, lalu kita kelupas ujungnya, gak usah panjang-panjang, yang penting kabel di dalam kelihatan. Lebih jelasnya seperti ini, jadi panjangnya tidak terlalu panjang ya. Kalau ada serabut seperti ini, kalian lainkan dulu. Lanjut kita rapikan sesuai urutan kabel. Di sini saya mau clipping kabel strike ya. Jadi kalau kalian mau clipping kabel cross, itu sama saja, tinggal kalian menyesuaikan urutan warnanya. Kalau urutannya sudah benar, pastikan dirapikan dulu. Kalau sudah rapi, lalu dipotong agar sejajar. Ketika dimasukkan ke RJ45 nya, kita ambil terlebih dahulu RJ45, lalu pasang kebalik seperti ini kepalanya di bawah ya. Nah, kalau sudah bisa lihat di sini, pastikan kabelnya masuk pas ke RJ45 nya, dan cover dari kabel UTP nya pastikan kejepit juga ya. Lalu kita clip. Nah, di sini sudah selesai, tinggal ujung sebelahnya lagi kita ulangi, potong seperti di awal, gak usah terlalu panjang. Lanjut kita urutkan, sesuaikan dengan clipping kabel strike atau cross. Jadi ini kabel strike ya, bisa kalian ubah urutannya kalau kalian mau mengganti dengan kabel cross, sama saja caranya. Jadi ini betulkan dulu kabelnya, rapikan, atur sesuai urutan warna kabelnya. Nah, di sini kita ambil RJ45 nya, pastikan kita memasukkannya, kabelnya kejepit sampai ke dalam. Nah, di sini contoh dari kabel strike yang benar dan yang kurang benar. Nah, di sini dua-duanya menyala, cuman yang ini itu tidak sampai kejepit ke dalam cover dari kabelnya, jadi gampang putus ketika ada gesekan atau kena tarik. Dan yang benar ini, jadi itu masuk ke dalam semua kabelnya. Selanjutnya kita ambil testernya, kita pasang ke tester dua-duanya, kemudian kita lihat yang lampunya menyala atau tidak. Jadi kalau sudah menyala ini pasti berhasil.